Hadis, "Man intaqala liyata'allama ilma, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Barangkasoe nyang meupinah teumpat untuk jak mita ileumèe agama, nyan neupeuamphon desya lé Allah sigohlom beuet langkah. Jadi, Keunoe droeneuh begitu trok nyan uroe-uroe phon jak. Keuneujak dari Banda Aceh, dari Meulaboh, dari Tualang Cut, dari Teungku, dan na di laén lam Tualang Cut, Langsa, Ulingka, di Balè. Nyan meupinah teumpat jih untuk neujak keunoe. Nyan watèe nyan janji Rasulullah, "Teuamphon desya droeneuh rot langkah lôn beuet langkah." Geuhitong watèe trok keunoe. Tapi, masa nyan geuhitong, pahala jih laén lé. Meukeudeh-keudeh hana trok neujak, hana jadeh geuhitong. Nyan meunan. Nyang keu, sehingga na seubahagian ureueng trok keunoe meunyeusai geuh. Geuh ka paloe meunoe dua-dua ngieng. Meulangèe rak meudateumé ureueng. Nyang meunan meunyeusai. Bageue idéh manyang. Padahai hana geusadari desya ka amphon. Dan amphon desya nyan teumasok rahmat atau nikmat nyang paleng rayeuk. Ya, tanya hai tabloe ngon péng. Sabab ureueng amphon desya nyoe neubri syeuruga lé Allah. Keunan lam bahasa ayat nyan, "Wallazina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru li dzunub," kiban? "Wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Meunan bak ayat selanjut jih, "Ulaika jazauhum maghfiratun mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin." Jadi, ureueng nyang peubuet buet keuji atau menganiaya diri sendiri, kemudian geuingat Allah, geulakèe amphon bak Allah, karena hana nyang peuamphon desya seulaén daripada Allah. Kemudian lheueh lakèe amphon desya, ulaika jazauhum. Nyan inan indah that bak neukheun, nyan ureueng nyan neubri balasan lé Allah keuampunan daripada desya dari Allah. Nyan lheueh amphon desya, "Wa jannatun tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, wa ni'ma ajrul amilin." Jadi, óh lheueh tataubat dari desya geutanyoe, neupeuamphon desya lé Allah, óh nyan neubri syeuruga. Jadi, kon seukeudar amphon desya sagai. Karena ureueng amphon desya nyoe kan lagèe hana desya sama sekali, ya. Di mana desya sama sekali atau syeuruga. Geutanyoe hana pula bingkui teuk untuk talakèe amphon bak Allah, neupeuamphon laju ngon wab tajak u dayah. Nyan janji Rasulullah. Ya, nyan keuh kôb rayeuk nikmat. Nyoe untuk uroe nyoe, beutingat untuk tasyukur nikmat nyan. Ya. Nyan taingat lom bahasa hadis, "La yanbaghi lil jahili ayyaskuta an jahli, ala jahlihi, wa la lil alimi ayyaskuta an ilmihi." Nyan hanjeuet sagai. Jadi bèk takheun hana patot sagai, yanbaghi bahasa lôn makna hana patot geutanyoe. Jadi meunyoe istilah hana patot, jeuet teuma hana patot sagai. Jadi bèk meunan. Nyang makna inan hanjeuet sagai. Hanjeuet sagai lé ureueng jahé, meutimang jahé. Dan hanjeuet sagai lé ureueng além, geuiem dari ileumèe. Jadi bahasa peutimang jahé nyoe, jahé Teujahil bahasa hadis, jahé ju takheun bahasa Aceh. Nyan ureuëng ka teupeue makna jahé. Ya, meunyoe hana teupeue makna jahé, payah teujeumah lom. Hana mungken sagai peutimang bangai. Nyan jahé meujan-jan, dan nyoe tajahé lam bahasa Indonesia nyan. Jahé lagée bak reklame lam TV kan, nah. Jahé berkualitas. Ya. WCW 14 angin nyan. Jadi, jahé berkualitas nyan ubat angin. Jahé mirah, ya. Jadi, jahé nan halia, ya. Halia mirah. Nyan meunyoe taneuk sabe ngon tauhid, na di mana jahé berkualitas? Jahé berkualitas lam tauhid jahé murakab. Meususun jahé. Dilihat. Bukan hana iteupeue, nyan hana iteupeue lom droe jahé, peugah ju nyang hana-hana. Jadi meunyoe jahé basiet, tiek ju bai tanyong lé gob, hanjeuet kabeh. Nyoe tu'ôt. Katanya meubeutôi dan pun nak peugah, preh beutôi hana meujang teumé peugah. Nyan alat. Nyan jahé murakab atau jahé berkualitas. Han geubi peutimang lé Rasulullah, hanjeuet. Nah, jadi tanyoe, karena bahasa Rasulullah lagée nyan, maka jahé tapeugadôh. Tapeugadôh jahé nyoe lagée droeneuh malam nyoe, seolah-olah ka neucungke jahé nyan lagée ureuëng cungke duroe ôn keudeh, sampai trok bak nyang halo ka abéh neucungke. Nah, jadi inoe ka alim. Ya. Lheueh alim, na risiko, na kata-kata bak Rasulullah, ya, wala lil alimi keunan gata bak jahili. Jadi, meunyoe ideh hana jeuet sagai, meunyoe bak wala lil alimi, hanjeuet sagai deh. Hanjeuet sagai lé ureuëng alim geuiem daripada ilmu, maksud jih hana geukeumbangkan. Pertama, ilmu geuamal, nomor dua, geucurahkan keu ureuëng laén supaya mangat bermanfaat. Nyan Rasulullah cukup yö keu ilmu nyang hana bermanfaat. Naudzubillah. Ha, meunan keu Rasulullah, ya. Lôn meulindong bak Allah kepada ilmu, daripada ilmu nyang hana manfaat. Cukup yö Rasulullah dan cukup sayang. Ha, jadi karena lagée nyan keu Rasulullah, maka geutanyoe ilmu nyan tapeue tamanfaatkan. Dengan bahasa laén, lheueh beuet, seumeubeuet. Ya.